سلام تماروش اندي ناچون قوان وده زي چانل بسلام متاچو جالكم ازاري ياسراتن ياكبل يا فيزيكس با عدي سوكاري كلم يتزاقا جون يونيت تو تو دايميشنال موشنز يميلون كونسبت ان نعلم مالاسنو كونسبتون بدند انديت انترانس جاكوشن مالاس اندان لباتشونا اندان كا انترانس غار يتغنانيو تياكوشن عبران يسران بدند እንሄዳለን ስለዚህ ለዚህ ቻናል አዲስ ከሆናችሁ ሰብስክራይብ ያደረጋችሁ ቀጥታ አሁን ወደ ቪዲዮ ይያችሁ እንሄዳለን ማለት ነው ኢንትሮዳክሽን ይለናል ስለዚህ ካይነማቲክስ ሚለውን ኮንሰፕት ነው መጀመሪያ ምን አየው ከዛ በኋላ ከካይነማቲክስ ተነስተን በደንብ አንድ ባንድ ኮንሰፕቶችን ይያየን እንሄዳለን ማለት ነው ስለዚህ ካይነማቲክስ ኢዝ ዘ ስተዲ ኦፍ ሞሽን ዊዛውት ኮንሲደሪንግ ይለናል ይሄ ተምራችሁታል ብዬ አስባለሁ እስኪ ካለር ለመቀየር ልሞክር ካይነማቲክስ ኢዝ kinematics is the study of motion kinematics ማለት ነው ስለ አንድ ስለሆነ ነገር እንቅስቃሴ የሚያጠና without what considering its cause cause means what without the considering its cause that means without considering its external force ማለት ነው for example ለምሳሌ ወይ ይቀርፋ እሺ እኛ ማጥፋት ይችላልና ይሄ ማለት ምን ማለት ነው for example studying the motion of football without considering what forces cause or change its motion ለምሳሌ ስለ አንድ ኳስ እንቅስቃሴ ማጥናት ብንፈልግ ስለ ኳሱ እንቅስቃሴ ምናጠናው ምን ነው without considering what the effect of its force ማለት እንደተንቀሳቀስ ያደረጋትን force consider ሳናደርግ ወይም ደግሞ change የምታደርገው የእንቅስቃሴ ለውጥ እንድታመጣ ያደረጋትን external force consider ሳናደርግ ምናጠና ከሆነ ይሄ ምን ይባላል kinematics ይባላል ማለት ነው two dimensional kinematics are simple extensions of the one dimensional kinematics ስለዚህ two dimensional kinematics ምንለው የ one dimensional kinematics ላይ የተገኘ concept ነው ማለት ስለዚህ motion in one dimension that means motion in straight line either in the x or y coordinates ተመራጭዋል 11ኛ ክፍል ላይ ስለዚህ ከዛ የተነሳ ነው ማለት ስለዚህ ይቀርታ developed for motion in straight line in grade 11 ስም ተምራችኋል ባክ ተመልሳችሁ አይታይት ማድረግ ትችላላችሁ ግን እዚህ ጋር አንደርስታንድ ካረጋችሁ ይሄኛው ከዛኛው ትንሽ ኮምፕሌክስ የሆነ ኮንሰፕት ስለሆነ እዚህ ጋር አንደርስታንድ ካረጋችሁ ግዴታ motion in one dimension along the x in y direction ማየት አይጠበቅባችሁ ማለት ነው this simple extension will allow us to apply physics to many more situations it will also yield unexpected insights about nature ስለዚህ ካዚ ሲምፕል ኮንሰፕት አነስተን ምን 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 ማድረግ እንጀምራለን we are allow us to apply physics to many more situations እንግዲህ ፊዚክስን በተለያዩ የተፈጥሮ ህጎች ላይ ያስገባን እናያለን ማለት ነው ስለዚህ እንግዲህ ፊዚክስን ስታጠኑ ምታደርጉት ምንድነው በለት ተለት ኑሯችን ላይ ከምናስተውለው ወይም ነገሮች ሲንቀሳቀሱ ብቻ የሆነ ድርጊት ሲከናወን ከዛ ድርጊት ጋር እንደምንም ብላችሁ ኮንሰፕቱን ለማገናኘት መሞከር አለባችሁ ማለት ነው እንዲገባችሁ ስለዚህ two dimensional motion sorry ይሄኛውን ማጥፋት አለብኝ ቀድሞ መጣብኝ ስለዚህ ይሄን ላጥፋውና እሺ አንዳንዴ ያስቸግራል እንደዚህ ማጥፋት ይችላል እሺ ቀርታ እሺ two dimensional motion a ball kicked by a football player the orbital motion of planets a bicycle around a car the rotation of wheels of a car are few examples of two dimensional motion ስለዚህ አሁን ለምሳሌ እንግዲህ እንደነዚህ አይነት ኮንሰፕቶችን ስናነሳ ለምሳሌ የሆነ ኳስ ተጫዋች ኳስ ሲመታ እንግዲህ ሁሉም ፕላኔቶች በኦርቢታላቸው መሰረት ሲንቀሳቀሱ the orbital motion of planets እንደገና a bicycle around a car ለምሳሌ በየአካባቢያችን የሚ ብስክሌተኞች ብስክሌት ሲነዱ አይታችሁ ታውቃላችሁ ብዬ አስባለሁ ስለዚህ የብስክሌቶች እንቅስቃሴ ራሱ ምን አይነት እንቅስቃሴ ነው ማለት ነው motion in two dimension ነው ማለት እንግዲህ which one of the following is an example of a two dimensional motion ወይም 2d motion ተብላችሁ ጥያቄ በሚጠየቁበት ሰዓት ኤግዛምፕሎችን መርሳት የለባችሁ ማለት ነው the rotation of wheels of a car ለምሳሌ የመኪና ጎማ ሲንቀሳቀስ አይታችሁ ታውቃላችሁ ስለዚህ እሱ 2 dimensional motion ነው are few examples of 2 dimensional motion በጣም አሪፍ in fact most motion in nature follow curved paths rather than straight lines እንግዲህ በየአካባቢያችን እንዲሁ በተፈጥሮ ምናገኛቸው
የተለያዩ እንቅስቃሴዎች ምን አይነት እንቅስቃሴዎች ናቸው? በአብዛኛው ቱ ዳይ ምንድናቸው? ካርቭድ ፓዝ ላይ ነው የሚንቀሳቀሱት እንጂ ስትሬት ላይን ላይ ብዙም አይገኙም ማለት ወይም ደግሞ በተወሰነ መጠን ነው የሚገኙ ማለት ነው። ያ ማለት ሞሽን ኢን ስትሬት ላይን ላይ በቀጥታ መስመር ላይ የሚካሄድ እንቅስቃሴ የሚኖር ማለት ነው። ስለዚህ such types of motion are long curved paths are described by two-dimensional kinematics. ስለዚህ ግዴታ በከርቭድ ፓዝ ላይ ያለ እንቅስቃሴ ለመግለጽ ምን ያስፈልገናል? two-dimensional motion. ያ ማለት motion are long a horizontal circle and motion are long a curved የቨርቲካል ሰርክል ምን ነው ማለት ለምሳሌ በየሰፈራቹ ላይ የአስፋልት ተሰርቶ ምናምን የተሰራ አስፋልት ላይ አደባባዮች ምናምን አሉ በሰርክል ሆነ የተሰሩ ማለት ነው። ስለዚህ እሱ አይነት እንቅስቃሴ የሱን እንቅስቃሴ ለማጥናት ግዴታ ቱ ዳይሜንሽናል ሞሽንን ያ ማለት ሞሽን ኢን ዋይ ኤንድ ኤክስ ዳይሬክሽን ሁለቱንም ባንድ ላይ አገናኝተን ማጥናት አለብን ነው። ስለዚህ እንዲያንን እንቀጥላለን ማለት ነው። በጣም አሪፍ እሺ። ስለዚህ ይሄ ኢንትሮዳክሽኑን አየን። ከዛ በኋላ ምን ምን አይነት ኮንሰፕቶችን እናያለን። ፕሮጀክታይል ሞሽንን አጥንተን ከጨረስን በኋላ እናንተ ምን እንደናገኘው ወይም ማወቅ ያለብን ኮንሰፕቶች ምን ምን ናቸው? እንደዚህ አይነት ነገሮችን ማየት ደግሞ የኢንተራንስ ጥያቄዎችን በቀላሉ ለመመለስ ይጠቅማቸዋል። አዝ ኤንድ ኦፍ ሴክሽን ዩ ዊል ቢ ኤብል ቱ ኢን ሴክሽን ከጨረስሽ ወይም ከጨረስ በኋላ እነዚህ ኮንሰፕቶች ልታቅ ወይም ልታቂ ይገባሻል። አንደኛ ኤግዛምፕል ኤክስፕሌን ዘ ሞሽን ኦፍ ፕሮጀክታይል ዊዝ ሪስፔክት ቱ so horizontal and vertical components of it is motion. የመጀመሪያው ምንድነው? we will know the motion of the projectiles with considering the horizontal and the vertical components of it is motion and also derive equations related to the projectile motion. ስለዚህ አሁን equation of motion along the horizontal axis and the vertical axis እሱንም ኢኩዌሽኖችን ምን እናደርጋለን? ድራይቭ እናደርጋለን። አፕላይ ኢኩዌሽንስ ቱ ሶል ፕሮብለምስ ሪሌትድ ቱ ፕሮጀክታይል ሞሽን። አሁን የፕሮጀክታይል ሞሽን ጥያቄዎችን ለመመለስ የሚያግዙ የተለያዩ ኢኩዌሽኖችንም እንዴት ነው ድራይቭ እናደርገው የሚለውን አብረን እያየን እንሄዳለን ማለት ነው። በጣም አሪፍ እሺ፣ እንቀጥላለን ማለት ነው። እሺ ፕሮጀክታይል ሞሽን አሁን ወደ ዋና ኮንሰፕታችን ገባን ማለት ነው። ፕሮጀክታይል ኢዝ ኤ ስትሮንግ ፋየር ኦር ሪሌትድ አው ፕሮጀክታይል ማለት ምን ማለት ነው? ሊወረወር የሚችል ፋየር ሊተኮስ የሚችል እንደማለት ነው። ሪሊዝ በቀላሉ ልንለቀው የሚችል ኦብጀክት ዛት ሙቭ ኦንሊ አንደር ዘ ኢንፍሉዌንስ ኦፍ ግራቪቴሽናል ፎርስ። አሁን የተወረወረ የተተኮሰ ወይም በቀላሉ የተለቀቀ ነገር ግራቪቴሽናል ፎርስን ብቻ ተከትሎ ወይም ደግሞ በግራቪቴሽናል ፎርስ ተጽዕኖ አማካይነት ብቻ የሚንቀሳቀስ ከሆነ ይሄ በዚህ አይነት ሞሽን ውስጥ ያሉ እንቅስቃሴዎች ሙሉ ምን ይበራሉ? ፕሮጀክታይል ሞሽንን ያሟላሉ ነው። እሺ ፕሮጀክታይል አክሰለሬሽን ኢዝ እንግዲህ ዊ ኦልዌይስ ኖ ዛት ዘ ፕሮጀክታይል አክሰለሬሽን ኢዝ ኦልዌይስ ጂ which is equal to 9.8 meter per second square which is equivalent to 10 meter per second square when you ask to calculate any problems which is related to projectile motion. So anyone who has observed the motion of a ball kicked by a football player እንግዲህ ለምሳሌ አንድ ሰው የሆነ ኳስ ተጫዋች ኳስ መጥቶ ኳሷን ባየር ላይ ጠልዟት ቢያይ ያ ምን ልጇ ወይም ልጅቷ ምን አይታለች ማለት ነው። ፕሮጀክታይል ሞሽኑ መሆኑን ባይምሯ ምን ታደርጋለች? ኢማጂን ወይም ኢማጂን ያደርጋል ነው። እሺ ለምሳሌ አሁን እንደዚህ አይነት እንቅስቃሴዎች ይቅርታ እዚህ ጋር ትንሽ ቅድም እንትን ያደረኩት ነገር እየረበሸ ነው። ይህን ላጥፋው። እሺ ስለዚህ አሁን እዚህ ልክ እንቅስቃሴው ላይ እንትኑ ላይ እንደምታዩት ኤዋ ኤኒዋን ሁ ሃዝ ኦብዘርቭድ ዘ ሞሽን ኦፍ ኤ ቦል ኪክድ ባይ ኤ ፉትቦል ፕላየር ለምሳሌ ፊገር ቢ ላይ እንደምታዩት ማለት ነው ሃዝ ኦብዘርቭድ ኤ ፕሮጀክታይል ሞሽን። ይኸው እንግዲህ ኳሷ ልክ የልጁን የኳስ ተጫዋቹን እግር ከለቀቀች በኋላ የሚትይዘው እንቅስቃሴ ምን አይነት እንቅስቃሴ ነው? ፕሮጀክታይል ሞሽን። why because the ball is only influenced by the gravitational force alone. ስለዚህ በgravitational force ብቻ affect ስለምትደረግ ስለዚህ ምንድነው there is no another external force or ሌላ force ምን ያደርጋት affect ስለማያደርጋት the motion of the ball on the air is shows the projectile motion መሆኑን እዚህ ጋር በደንብ ማየት እንችላለን ማለት ነው። ስለዚህ ኳሷን እንበለና ለምሳሌ at some height from the horizontal ወይም ደግሞ ከx axis የሆነ height ከፍ ብለን ኳስ ብለቅ so the ball is released from
some height along the horizontal ልክ እንደዚህ አይነት እንቅስቃሴ እና ያለ ማለት ነው ከታች ላይ ያለው ምንድነው half range ነው ማለት ነው እዚህ ጋር half range ነው ያለ ቢ ላይ ደግሞ full range ነው ያለ ማለት ነው እንግዲህ ለምሳሌ እዚህ ጋር ያየነው motion ይሄኛው height ከዚህ ጋር ስናመጣው ምን ይሆናል ማለት ነው maximum height ይሆናል ማለት ነው ስለዚህ ከmaximum height to the left and to the right ያለው የhorizontal motion of the body is ምንለዋለን ማለት ነው half range ይንለዋለን ሙሉ የኳሷን እንቅስቃሴ ደግሞ ምንለዋለን full range ይንለዋለን ማለት የቦል ስሮን horizontal and a ball kicked in game ታጣማሪ እሺ projectile motion እንቀጥላለን ማለት ነው the ball moves in a curved path and returns to the ground ለምሳሌ ልክ ኳሷ ምንበላለች ቀድመ እዚህ ጋር እንዳየነው ማለት ነው ይቀርታ ወደ ኋላ መልሳችሁና እዚህ ጋር ቢ ላይ አሁን ፊገር ቢ ላይ እንደምናየው ኳሷ ምንበላለች ልክ ባየር ላይ መጀመሪያ ኳስ ተጫዋቹ ኳሷን መታት ከመታት በኋላ ልክ እንደዚህ አይነት ካርቨር ፓዝ ትራጀክተሪ ሰርታ ወደ መሬት መልሳ ትመለሳለች ማለት ነው ስለዚህ ምንድነው ዘ ቦል ሙቭስ ኢን ኤ ካርቨር ፓዝ ኤንድ ሪተርንስ ቱ ዘ ግራውንድ ዛዘር ኤግዛምፕልስ ኦፍ ፕሮጀክታይል ሞሽን በጣም ብዙ ኤግዛምፕሎች አሉ ስፔሲፊክ የሆኑ አንድ አራት ኤግዛምፕሎችን ደግሞ ከመጻፋቸው ያለውን በዲያግራም እናያለን ማለት ነው ለምሳሌ ኤካኖን ቦል ፋየርድ ፍሮም ኤካኖን ልክ ለምሳሌ አሁን ይሄ ካኖን ቦሉ ካኖናን ሲወረውር ምን አይነት ሞሽን ሰርታ ተወርዳለች ማለት ነው ልክ ከተለቀቀችበት አንስታ መሬት እስክትወርድ ድረስ ምን አይነት ሞሽን ተሰራለች ፕሮጀክታይል ሞሽን አሁን በዚህ ጋር ኮንሲደር ማድረግ ያለባችሁ ነገር the force which influences the canon ball is only the gravitational force መሆኑን እንዳትረሱ እሺ ሁለተኛው ምሳሌ ደግሞ a ball fired from a gun ለምሳሌ አሁን ጥይት ሲተኮስ ወይም ሽጉጥ ሲተኮስ አይታችሁ ታቃላችሁ ስለዚህ ልክ የጥይቱ ወይም የሽጉጡ ቀልሃ ልክ እንትኑን ከለቀቀ በኋላ ከገኑን ከለቀቀ በኋላ ያለው እንቅስቃሴ ምን አይነት እንቅስቃሴ ነው projectile motion አይነት እንቅስቃሴ ነው ማለት እሺ እንቀጥላለን እሺ the flight of a golf ball ለምሳሌ አሁን golf ball ለምሳሌ የቅርጫት ኳስ ሲጫወቱ ምናምን አይታችሁ ታውቃላችሁ ስለዚህ የቅርጫት ኳሷ ልክ የኳስ ተጫዋቹን ወይም ተጫዋቹን እጅ ከለቀቀች በኋላ ያላት motion ምን አይነት motion ነው projectile motion ነው ማለት ነው አሁን ኤግዛምፕሎችን በደንብ በዲያግራም ማሳያችሁ ምክንያት እንዳትረሷቸው ምክንያቱም which one of the following is an example of a projectile motion ልትባሉ ትችላላችሁ ወይም ደግሞ ሚድ ኤግዛማችሁ ላይ ምናምን list at least 3 examples of projectile motion which are applied in real life situation ተብላችሁ ብትጠየቁ ለምሳሌ ለመመለስ ያግዛችኋል ማለት ነው a jet of water escaping a hose ለምሳሌ አሁን የተለያዩ በመኪና ሊሆን ይችላል በየአካባቢያችሁ ውሃ ለምሳሌ አሁን የተለያዩ አትክልቶችን ለማጠጣት የተለያዩ ህንጻዎች ተሰርተው እነሱን ስምንቷቸው እንዳይደ በደንብ በተሻለ ሁኔታ እንዲ ጥቅም ላይ እንዲውል ለማድረግ ምን ተጠቀማለን a jet of water escaping a hose ለምሳሌ ይሄ ራሱ ልክ ጀቱን ከለቀቀ በኋላ ያለው እንቅስቃሴ የሆሱን እንቅስቃሴ የውሃውን እንቅስቃሴ ምንድነው ፕሮጀክታይል ሞሽን ነው ማለት ለምሳሌ ቧንቧ ራሱ በየቤታችን ምናምን ያለው ልክ ካፍተ ነው ከለቀቀ በኋላ ያለው ሞሽን ምን አይነት ነው ፕሮጀክታይል ሞሽን ነው ማለት ነው በጣም አሪፍ እሺ ዘ ፕሮጀክታይል ሞሽን ኦፍ አን ኦብጀክት ኢዝ ሲምፕል ቱ አናላይዝ ኢፍ ዊ ሜክ 3 አሳምፕሽንስ አሁን ፕሮጀክታይል ሞሽን የፕሮጀክታይል ሞሽን ኮንሰፕትን ለመረዳት ቀላል የሚሆነው 3 ኮንሰፕቶችን ስናውቅ ነው እነሱ ኮንሰፕቶች ምን ምናቸው የሚለውን አሁን አብረን እኔ ጋር እና ያለን ማለት ነው የመጀመሪያው ዘ ፍሪ ፎል አክሰለሬሽን ኢዝ ኮንስታንት ኦቨር ዘ ሬንጅ ኦፍ ዘ ሞሽን እንግዲህ ፍሪ ፎል acceleration that means the acceleration due to gravity is always constant and it is always directed downward direction ነው ምንድነው the acceleration due to gravity which is similar to a free fall acceleration it is always what directed downward አቅጣጫው ወዴት ነው ወደ downward እንደዚህ ነው downward ነው የምትወርደው ማለት acceleration due to gravity it is acceleration due to gravity that means g which is equal to 9.8 meter per second square ቀደም እንዳልኳችሁ እንግዲህ የኢንተራንስ ጥያቄ የሚል ኤግዛም ጥያቄ ስትሰሩ ግን ቴክ ግራቪቲ ኩል ነው 10 ሜትር ፐር ሰከንድ ስኩዌር አርጋችሁ ነው የምትወስዱ ግን ሁልጊዜም ካልኩሌሽን ላይ ስታስገቡ ምንድነው ኔጌቲቭ አርጋችሁ ነው የምትወስዱ ለምን ዘ ዳይሬክሽን ኦፍ ዘ አክሰለሬሽን ኢዝ ኦልዌይስ አክትድ አፖን ዳውንዋርድ ያ እሺ ሁለተኛ ዘ ኢፌክት ኦፍ ኤር ሬዚስታንስ ኢዝ ኔግሊጀብል
That means there is no drag force in the projectile motion. Why? Because the only force which influences the projectile motion is the gravitational force alone. So that's it. Gravitational force which is affecting the drag force. So that's it. Let's say air resistance and drag force. Projectile motion is the same thing. Consider another. When we have air resistance is neglect. We have drag force which is equal to zero. So the horizontal velocity is constant. Why? Because the acceleration of the object does not have vertical component. The horizontal velocity would be constant. The initial velocity along the horizontal motion of the projectile is always equal to the final velocity of the projectile along the horizontal axis. The horizontal velocity is constant because the acceleration of the object does not have vertical component. So that's the first assumption which projectile motion to get which in Sarah when concept projectile concepts in our Mersat Yelabin Marasm. With these assumptions, we find that the path of the projectile, which we call it is trajectory. Slazi, Nazin assumption which Bamakatel, Menanaginale, the path of the trajectory, Lamsari, Bakandi, Melsatuna, Himalas, the path of trajectory Marat, like projectile motion. Minkasakas bet maratum in the Zenit Pazi Fetarano, soon the Boala, the calculation drive the other again, Bedem and Bandem Neola Marsi. Eshi, Lela concept Ramo, the horizontal and the vertical components of a projectile motion are completely independent of each other. Eslazi, your projectile motion, horizontal and vertical component watching, the Messari formula chon drives another Gionchila, Wendemo, Senatana. Mendenacho andanyo manadele independent adelemon can be handled separately with time t as a common variable for both components. Ilana. But Amar him you want a bet mendeno, we stated that with two dimensional motion with constant acceleration. Yeah, mallet, horizontal and vertical components of a projectile are completely independent from mallet, menaginala mantra, two dimensional motion with constant acceleration, and naginala man. The acceleration of the projectile motion is always the acceleration due to gravity, which is acting downwards. For any calculation, we use its sign is negative. So, and can be analyzed as a combination of two independent motions in the x and y directions with accelerations ax and ay. But the acceleration in the horizontal direction, that means in the x-axis, is always it taken as zero. Ax is always zero. So zero no nagargin. The projectile motion is a special case of two dimensional motion with constant acceleration and can be handled in this way with zero acceleration in the x direction and ay which is equal to minus of the acceleration due to gravity in the y direction. Again, nazim concept which bala ba calculation na ba formula sinayacho but am gil sinayacho nam kallal nacho malasum es aun separate iyaderegin horizontal projectile motion vertical projectile motion na inclined projectile motion iyanen and band inayacho alam malasum eshi horizontal projectile motion in the type of motion the projectile is projected horizontally from a certain height as shown in figure 2.2 ilal figure demo hin imesral malasum eshi horizontal projectile motion malas ilana a type of motion the projectile is projected horizontal from a certain height. Certain height malat lemsale ezigano heightun beden biyastawalachu aun horizontal projectile motion be diagram gelesu katawalachu indezi nom tigelsu ya malat yihona object kehona height lemsale benya qumati yakil lemsale kwas kwas lemsale maqlab weyem demo yekirchat kwas ከቁም በቁመታችን መወርወር ብንፈልግ ለምሳሌ at some height from the horizontal ሁለን ምን ኳሷን ምን አደረግናት ማለት ነው ጣለዝናት ብንል ይሄ አይነት motion ምን ይባላል horizontal projectile motion ይባላል ማለት ነው ለምን ከ x axis የሆነ height ያክል ከፍ ብለን ምን fired ስላደረግን released ስላደረግን ወይም ደግሞ projected ስላደረግን ማለት ነው ስለዚህ እንቅስቃሴውን ስታዩት ኳሷ ልክ እጃችን ከለቀቀችበት ላይ ያለው እንቅስቃሴ ምንድነው horizontal projection no one. So that's the binotex blend mirror
ከዛ ትንሽ ወርደንም ደሞ አናላይዝ ብናደርግ አሁን ቪኖቴክስ ነው እዚህ ጋር ቪኖቴክስ ይያል ምን ወርድበት ምክንያት ለምን ነው the velocity of the ball in the horizontal direction is always fat constant ስለዚህ ያ ማለት ምን ማለት ነው the initial velocity of the ball in the horizontal direction is always equal to the final velocity of the ball in the horizontal direction ስለሆነ ማለት but the velocity of the ball in the vertical axis that means in the y direction is always variable በዛ ሰዓት ግን ያደርጋል ይለያያል ስለዚህ ልክ እንደተለቀቀ ያለው ፍጥነት ትንሽ የዘገየ ይመስለናል ከጃችን ከራቀ በኋላ ግን ስፒዱ ምን ይያለ ሄዳ እየጨመረ ይሄዳል ማለት ነው ስለዚህ እዚህ ጋር አሱ አሁን ዲዋን ዋይ ብሎ ያለው አሮም የሚያሳየን ምንድነው በቬክተር ዲያግራም ስናየው ስፒዱ ትንሽ አነስ ያለ ነበር ይላል ከዛ የሆነ ታይሙ እየጨመረ ከሄደ በኋላ ግን ያለው ስፒድ ምን ይላል በጣም ይጨምራል ማለት ነው ለምሳሌ አሁን ድንጋይ ከሆነ ልጅ ላይ ተወርሮ ልክ ወዲያውኑ ብንቀልበው እጃችንን ላያሳምን ምን ይቀልብ ይችላል ማለት ከሆነ ርቀት በኋላ የሆነ ታይም ከሄደ በኋላ ግን ያን ድንጋይ ብንቀልበው ምንድነው ሰውነታ ይጎዳል ይችላል ማለት ኮንሰፕቱ ይሄ እሺ ዘ ሞሽን ኦፍ ኤ ቦል ፕሮጀክትድ ሆሪዞንታሊ ማሚለውን ኮንሰፕት በሱን ብትረዱልኝ ይፈልጋለሁ ማለት ነው እሺ እንቀጥላለን ኢስ ኢኒሻል ቬሎሲቲ አሎንግ ዘ ቨርቲካል ዳይሬክሽን ኢዝ 0 አዎ ልክ ፕሮ እንትን ዋን ኳሷን project እንዳደረግን ያላት initial velocity along what the vertical direction is always zero it possesses only the horizontal velocity at the beginning ስለዚህ ልክ horizontal projection ላይ ያለን concept ምንድነው የሆነን object released ወይም ደግሞ fired ብናደርግ at some height from the horizontal the initial velocity along the vertical direction is always zero but it only have the horizontal velocity at the beginning ይሆናል ማለት ነው እሺ as the time progresses ጊዜው እየጨመረ በሄደ ቁጥር ይለናል due to the impact of gravity it acquires the vertical component of the velocity ስለዚህ ጊዜው እየጨመረ በሄደ ቁጥር ኳሷ ያገኘች ወይም ፕሮጀክትድ የተደረገው ነገር ያገኘ የሚሄደው velocity ምን አይነት velocity ነው ስሉ ላይ እንደምናየው vertical velocity አለው that the horizontal velocity always constant ማለት ነው በጣም አሪፍ እሺ equations for the horizontal components of motion equations for the horizontal components of motion ኮንሰፕቱን እንደዚህ ካየን horizontal components of projectile motion እንሰናይ ምን አይነት equation እንጠቀማለን የሚለውን ስናይ ደግሞ the projectile has zero acceleration along the x axis ይሄኛውን አደራችሁን እንዳትረሱ the projectile motion the projectile has zero acceleration along the x axis that means ax which is equal to 0 ይሄ በቃ ሁሌም ትሩ ነው the projectile motion has no horizontal acceleration ማለት ነው ባጭሩ እሺ therefore the initial velocity that means ይቀርታ the initial velocity conceptum በደም እያየን ለመሄድ እንሞክራለን the initial velocity along the x axis that means አሁን እዚህ ጋር we note x remains one constant throughout the motion that means one v note x which is equal to vf x ማለት ነው ያ ማለት ምን ማለት ነው ባጭሩ which is equal to vx ማለት ነው yes አሁን ዲያግራሙ ላይ እንደምታዩት እዚህ ጋር ቀደም ወደ ዲያግራሙ ልመለሳችሁና እዚህ ጋር ስናይ አሁንም እዚህ ኳሷ ስትነሳም v note x ነው ከሆነ ታይም ኦፍ ላይት በኋላም v note x ነው አሁንም ትንሽ ከሄድን በኋላም v note x ነው ከዛ መጨረሻ ላይ ምን ይሆናል ማለት ነው ልክ አሁን ለምሳሌ ይሄኛውን ብናመጣው ምን አይነት እንቅስቃሴ ይኖራታል ማለት ነው ኳሷ ልክ ለምሳሌ ሆሪዞንታሊ ፕሮጀክት የተደረገችው ይሄ ምን ይሆናል vx ይሆናል ማለት ነው ከዛ ይሄኛው ደግሞ ቨርቲካሊ ፕሮጀክት የተደረገችበት ደግሞ ምን ይሆናል ይሄኛውን vy አርጋችሁ ተወዘግላላችሁ ናው ስለዚህ the component form of the ball's velocity is like this ስለዚህ እንደዚህ አይነት እንቅስቃሴ እናገኛለን ማለት ነው ባጭሩ ይሄኛው v ይሆናል አይደል ከዛ አንዷን ብቻ መውሰድ እቺኛውን ፓርት ብቻ ምን ወስዳት ስለዚህ ይሄኛው ምን ይሆናል ብያለው ቀደም vy ይሆናል ማለት ስለዚህ በኋላ እንመጣበታለን ግን v which is equal to v square which is equal to
ፓይታጎርስ ቴርምን አፕላይ ብናደርግ ማለት ነው b square which is equal to b x square plus b y square ሚል ሌላ አዲስ ኮንሰፕት እናገኛለን። መቼ ነው ይሄ? ልክ ኳሷ እንቅስቃሴዋን ከጨረሰች በኋላ ማለት ነው። እሺ ወደ ነበርን በስመልሳችሁ እሺ ስለዚህ therefore the initial velocity of the vx remains constant throughout the motion ማለት ይሄ ነው ኮንሰፕቱ። we see the constant at relation in motion equation the final horizontal velocity vx after a time it t is on እዚህ ጋር በደንብ ይሁን እንግዲህ we use the constant acceleration motion equation the final horizontal velocity vx after a time t is ይላል። ይሄንን አሁን እዚህ ጋር acceleration የለም ብለናል አለ እዚህ ጋር ስለዚህ vx which is equal to v not x ይሄ ማለት since ax is the general equation of constant acceleration motion ነው ይሄኛው ስለዚህ ax is always zero so we get ምን እናገኛለን vx which is equal to ምን ይሆናል v not x but the acceleration along the x direction is zero zero times time is equivalent to 0 so vx which is equal to ምን ምን እናገኛለን v not x ይሆናል ማለት ነው። ይሄ the general equation of the horizontal velocity of the projectile motion ይሆናል ማለት ነው። እሺ ሌሎችን ኮንሰፕቶች ደግሞ እናያለን ይሄኛውን ላጥፋውና እሺ so እንቀጥላለን። እሺ the horizontal distance traveled by the projectile at time t is given by the equation ይሄም አሁን kinematic equation ላይ ነው ድራይቭ ያደረገ ምን ይደረግ ማለት ነው from the kinematic equation of motion ይሄም straight line ላይ ተነስተን ነው ፎርሙላዎችን ድራይቭ እናደርገው ማለት ከዛ በኋላ ሁለቱን equationዎች ምን እናደርጋለን ባንድ ላይ እናመጣቸዋለን ማለት። እሺ ስለዚህ change in x which is equal to v not of x times t plus 1 over 2 ax t square ስለዚህ እዚህ ጋር ማውን acceleration ምን ብያለው ቀደም ስንነሳ 0 ነው ብለናል ስለዚህ 0 ከሆነ ደግሞ እዚህ ጋር acceleration 0 ሆነ ማለት ይሄ acceleration 0 ነው ስለዚህ the acceleration along the y axis is 0 so ያ ማለት the horizontal distance that means change in x is always given by v not x times time so v not x is always constant ማለት ስለዚህ change in x which is equal to v not of x times time is the equation of the horizontal distance traveled by the projectile at time t given by the equation ይሄን ይመስላል ማለት። እሺ ይቀርታ ሌላ ምን ይቀርናል አሁን ድራይቭ ማድረግ ያለብን ነገር ለማሳየት ስለምፈልግ ነው እዚህ ጋር። እሺ v ሌላ ደግሞ ምን ይላልን vx square which is equal to v not of x square plus twice of ax times change in t ይሄንን equation kinematic equation ላይ straight line ላይ ታውቁታላችሁ ማለት አሁን ለምሳሌ ምን ማለት ነው ለምሳሌ ከመጀመሪያው ላይ ምን እናት እዚህኛው from equation እንደ equation 1 ብንወስደው acceleration ማለት ax which is equal to ይሄንን እንዳትረሱ change in v over what change in t መሆኑን እንዳትረሱ change in v in the x direction ማለት ነው change in v in the x direction that means ምን ማለት ነው vx it we take it as the final velocity ከዛ v not x is the initial velocity of the projectile object so now ስለዚህ t final minus t ኢንሻል በሚል ኮንሰፕት አለ ይሄንን እንዳትረሱ ከዚህ ኢኩዌሽን ተነስተን ነው አሁን ይሄንን ኢኩዌሽን ድራይቭ እናደርገው ማለት ስለዚህ አሁን አክሰለሬሽን ማለት bx - b0 x over tf - t ኢንሻል ከሆነ እሺ ከዛ በኋላ ደግሞ from change in x አሁን እኛ ማጥፋት የሚጠበቅብን ማለት ነው ታይም ነው ማለት ስለዚህ ታይም ማለት ደግሞ ምን ማለት ነው እሺ t ማለት t which is equal to ስለዚህ ta የሳው t ማለት ነው t which is equal to ምን ይሆናል b x - b not x divided by acceleration መሆኑን ax መሆኑን እንዳትረሱ ከዛ በኋላ ከየትኛው equation አመጣን ዳይሬክት ሳብስቲቱት እናደርጋለን ከዚህኛው equation አመጣን ስናስገባ
የቱን እናገኛለን? ይሄኛው ኢኩዌሽን እናገኛለን ማለት ስለዚህ bx square which is equal to the final velocity of the projectile motion along the horizontal axis which is equal to the initial velocity square plus twice of ax times tangent መሆኑንም እንዳትረሱ በጣም አሪፍ ነሽ ኢኩዌሽን ኦፍ vertical motion አሁን ደግሞ ኢኩዌሽን ኦፍ vertical motion እንይመስላል የሚለውን ደግሞ አብረን እኔ ጋር ያየነዳለ ማለት vertical motion is a constant acceleration motion the vertical motion is always the constant acceleration motion that means ምን ማለት ነው acceleration along the y axis እዚ እንዳለ ይቀርታ ማስቀመጥ ይችላል ስለዚህ ax is always equivalent to the negative of the acceleration due to gravity along the vertical axis ማለት ነው እሺ with kinematic equation ስለዚህ አሁን እዚህ ጋር ይሄንን ድራይቭ ፎርሙላ ድራይቭ ለማድረግ ምንድነው የምንጠቀመው kinematic equation ነው የምንጠቀመው ማለት ነው አሁን እሱን መርሳት የለብንም እሺ ስለዚህ g እሱን እንደዛ ብለን እንሄዳለን we use kinematic equation of motion for constant acceleration yes so the final vertical velocity of the velocity vf after t time t is given by v which is equal to v naught of y plus at ay times t ቀደም ax አሁን እዚህ ጋር ቀላል ነው አሁን vy ማለት bx ነበር ቀደም አይደል along the horizontal axis ሲሆን ማለት ስለዚህ v naught y ደግሞ v naught x ነበር ከዛስ acceleration ደግሞ ax የነበረው ወደ ay ይቀየራል ከዛ time as it is time ነው but the acceleration along the vertical axis is always equivalent to what the acceleration due to gravity so v the final velocity of the projectile along the vertical axis is always equal to the initial velocity of the projectile along the y axis minus g times t መሆኑን እንዳትረሱ ይሄኛው አሁን የመጀመሪያው equation the equation of the vertical motion is ይሄ ነው ማለት ነው ስለዚህ the final velocity vf which is equal to vfy which is equal to vi y minus gt ብላችሁ መውሰድ ትችላላችሁ እሱ ችግር የለውም እሺ and also change in y which is equal to v naught of y times t plus 1 over 2 ay t square ይሆናል ማለት ነው ይሄኛው ሌላኛው equation ነው ማለት ነው አሁን ይሄንን ለማሳየት ከተፈለገ አሁን እቺኛውም ራሱ ኢኩዌሽን ስትጠቀሙ ምንድነው የምታረጉት change in y which is equal to ምን ይሆናል ማለት ነው v naught of y times t minus g sorry half of g ay sorry ay ምን ይሆናል t square ይሆናል ማለት ስለዚህ ay t square sorry ay t square ማለት g እቺኛውን ay ን g እናርጋ ለምን why because ay is equivalent to ያ ማለት g ay is always equivalent to minus of g ስለሆነ ማለት why because the direction of that acceleration due to gravity is always downward ስለሆነ ማለት እሺ እንደዚህ እንሄዳለን ከዛ በኋላ vy square ቁጥር ነው v not y square plus twice of ay change in y ይሆናል እነዚህ ኢኩዌሽኖች መጻፋቸው ላይ የተቀመጡ አይመስለኝም ብቻ ግን ይሄ ግዴታ መኖር አለበት ማለት እሺ አሁን ከመጀመሪያው ኢኩዌሽን ላይ ለታይም ሶልቭ ብናረክ t which is equal to ምን ይሆናል ማለት ነው v y minus vy minus v not y ይሆናል ከዛ divided by minus ምን ብናረገው g ብናረግ እዚህ ጋር minus g ይሆናል ማለት የመጀመሪያው ኢኩዌሽን ማለት ከዛ ከዚህኛው ኢኩዌሽን ላይ አምጥቼ ለታይም ላስገባለ ስለዚህ change in y which is equal to ምን ይሆናል ማለት ነው change in y which is equal to v not y in bracket loser v not y in bracket ምን ላለው vy minus v not y yes ከዛ half of divided by g sorry divided by g minus እሺ 1 over 2 g yes ከዛ the whole bracket ታረጉና ምን ታረጋላችሁ b y minus b not y over ምን አለ እሺ minus g only ከዛ the whole squared ይሆናል ማለት ነው
እሺ ትንሽ ስፔስ የሚያንሳይ ነው መሰለኝ ቀየላኛው ላጥፈውና ይሄን ማሳየት አለብኝ ግዴታይ ነው ስለዚህ ወይም ደግሞ ይሄንን ኢኳሽን ወደዚህ ብናመጣው ስለዚህ ቼንጅ አሁን እዚህ ጋር እዩልኝ ይሄ ኢኳሽን ነበር ስለዚህ ቼንጅ ኢን y which is equal to ቼንጅ ኢን y ማለት አሁን ምን ይሆናል ማለት ነው v not y times by minus v not y square over g ይመጣል ስለዚህ እዚህ ጋር ምን ያለኝ b not y times vy minus v not y the whole square የመጀመሪያው ላይ ማለት divided by ይቀርታ እዚህ ጋር minus g እሺ ከዛ ማይነሱ እንዳል ይቆይና ከዛ ብራኬቱን እንጨርሳለን እሺ vy minus v not y square ይሄንን ታስተውሳላችሁ a minus b the whole squared ማለት ምን ማለት ነው ይሄ ማለት ባጭሩ ምን ማለት ነው a minus b times a minus b ማለት ነው ሁለቱም አባዛት ማለት ነው ባጭሩ ስለዚህ ይሄ ደግሞ ምን ይመጣ a square minus ab minus ab አይመጣ ከዛ plus b square ይመጣ ማለት ነው b square አይደል አዎ ስለዚህ በዚህች መሰረት እቺን ኢኳሽን አሁን እናስቀምጣ ስለዚህ ምን አለ 1 እዚች ጋር 1 over 2 g ኮመን ላውጣ ስለዚህ ከዛ በኋላ ምን አለ dy square minus የተወሰነ ስቴፕ ልይደላችሁ ከዛ twice of v not y dy yes ከዛ plus v not y v not y square ከዛ ያኛው ደግሞ ኔጌቲቭ የነበረውን ስኩዌር ስታረጉት ፖዚቲቭ ይሆናል ማለት ከዛ ምን ይመጣል እሺ g ስኩዌር ይመጣል ማለት እሺ እቺን ስንጨርሳት ከዛ እዚህ ጋር g እዚህ ጋር ያለቻት g አንዷን g ታጠፋታለች ከማካፈሉ ከታች ላይ አንድ g ብቻ ይቀረናል ማለት ስለዚህ ይሄንን ሲምፕሊፋይ አፍተር ሲምፕሊፋይ ካረጋችሁት በኋላ እዚህ ጋር ምን አለ v not y v አለ ከዚህ ጋር ማይነስ v not y b ያለኝ ስለዚህ ምን ይቀረኛል ማለት ነው እዚህ ጋር b not y b ያለኝ ከዚህ ጋር ደግሞ b not y b ያለ እዚህ ጋር ሁለት ስላለ ይጣፋሉ ማለት ከዛ መጨረሻ ላይ ሲምፕሊፋይ ስታረጉት ይሄን ኢኳሽን ታገኛላችሁ ማለት በጣም ሲምፕል ኮንሰፕት ነው b not y square minus b not y square plus twice of ay change in y ሌላኛው the equation of vertical motion equation ነው ማለት ነው እሺ ሌላኛው እዚህ ጋር ኮየር v not y which is equal v not sin theta and ay is constant እሱን በሌላው በኋላ እናየዋለን ችግር የለውም እሺ ወደ ሌላው ኮንሰፕት ደግሞ እንሄዳለን ማለት ነው በጣም አሪፍ አሁንም በድጋሚ ለዚህ ቻናል አዲስ ከሆናችሁ ሰብስክራይብ እያደረጋችሁ ሰፖርት ማድረጋችሁን እንዳትረሱ እላለሁ እንቀጥላለን እሺ ስለዚህ ልክ ከቀደሙ ኢኳሽን ተነስተን v which is equal ቀደም መግቢያ ልክ ስንጀምር ፕሩፍ አድርጌላችሁ v which is equal to underscore of bx square plus by square ይሆናል ስለዚህ the angle that the velocity vector makes with the x axis is given by theta equal to tan inverse of by over bx ይሆናል ማለት ነው ስለዚህ the angle that the velocity vector makes with the axis is given by ይሄ ማለት ባጭሩ ምን እንዴት መሰላችሁ ለምሳሌ እሺ ለማሳየት ለሞክር ያው ለምሳሌ እሺ አሁን ለምሳሌ ሆሪዞንታል አክሲሳችን ይሄ ነው ብለን እናስብ ከዛ ልክ ኳሷ እንበልና ልክ እንደዚህ አይነት ካርቭድ ፓስ ይዛ እየተንቀሳቀሰች እንደዚህ አረፈች እንበል ለምሳሌ ኳሷ የተነሳችው እዚህ ጋር ስለዚህ እዚህ ጋር ኳሷ ስትነሳ ልክ እዚህ የምትንቀሳቀስበት ይሄኛው ምንድነው በቢኖት ተነሳች ነው ምንላል ቢኖት ከዛ እዚህ ጋር ሰማ አንግል ቴታ አለ ብለን እናስብ ከዛ በኋላ ቨርቲካሊ ልክ BY ቬሎሲቲ አለ yes ከዛ ሆሪዞንታሊ ደግሞ እዚህ ጋር ልክ ሆሪዞንታል እንደዚህ ተንቀሳቀስ BX ቬሎሲቲ አላት ማለት B not X ይሄኛው B not X ምንለው ጥሩ ነው ይሄኛው ደግሞ B not Y ከዛ ልክ ከዚህ ጋር መጣ ልታርፍ ስትፈልግ ደግሞ ሆሪዞንታል ቬሎሲቲ which is always constant ነው ስለዚህ እሱኛው v not y ማለት እንችላለን sorry v not x ወይም ደግሞ vx only ማለት እንችላለን ችግር የለውም ከዛ በኋላ ምሰራው
ልክ እንደዚህ አይነት ሼፕ እናገኛለን ማለት ይሄኛው ይሄኛው ምን ይሆናል ማለት ነው b y ሆነ ማለት ልክ ይሄኛው b not y ወይም bx ነው ስለዚህ እዚህ ጋር ሆሪዞንታል ሞሽን ባጭሩችንን አወጣና እቺ ትሪያንግል ማለት እቺን ትሪያንግል ስናወጣ እቺ ማለት ነው ስለዚህ እዚች ጋር ምን አላት ቴታ አንግል አላት ሰማ አንግል ቴታ እዚህ ጋር አለ ማለት ቴታ ከዛ ይሄኛው ልክ ቆይ ለራሱ ላውጣው ችግር የለም ስለዚህ ይሄ ማለት ባጭሩ ማሱ ልክ እንደዚህ አይነት ሼፕ አገኘን ማለት ነው ስለዚህ ዘሪዛልታንት ኦፍ ዘ ቱ ቬሎሲቲስ ማለት ነው ይሄኛው ይሄ ቪ አር ነው ይሄ ነው ማለት ነው ቪ ይሄ ነው ስለዚህ ቪ ዲዋይ ይሄ ነው ሶሪ ቪኤክስ ይሄ ነው ከዛ በኋላ እዚህ ጋር ደግሞ ምን አለ ዲዋይ አለ ማለት ስለዚህ ቪ ኩች ኢዝ ኢኳል ቱ የተባለው ለዛ ይሄን እንደዚህ አርጋችሁ እዚህ ጋር ወስዳችሁ ብታገናኙት ማለት ነው ሲገናኝ ይፈጥረው እንትን ማለት ነው ባጭሩ ስለዚህ ቴታ ማለት እቺ አንግል ማለት ነው ስለዚህ ቴታ ማለት እቺ ነች ስለዚህ ቪ ኩል ነው አንደር ስኩዌር ኦፍ ቪኤክስ ስኩዌር ፕላስ ዲዋይ ስኩዌር ሆናል ዛ አንግል ዛት ዘ ቬሎሲቲ vector x is the x axis is given by theta cone tan inverse of dy over bx ይሆናል ማለት ያ ማለት theta cone tan inverse አሁን እዚህ ጋር tan of theta always the direction of the projectile is if tan theta which is called ምን ይሆናል v እሺ ቆይ እዚህ ጋር ለtheta እዚህ ጋር በደንብ ማስተዋል ያስፈልጋል ለtheta opposite ማለት vx are vx ነው ማለት ከአንግል ቴታ ፊት ለፊት ያለው ማለት ስለዚህ እሱ ምንድነው vx እሺ አጀሰንቷስ ማለት dy ስለዚህ dy ይሆናል ማለት ስለዚህ ቴታ which is equal to tan inverse of የዚህን tan inverse መፈለግ ማለት ነው ባጭሩ ስለዚህ ምን መጣ vx over dy ብለን እንደዚህ ማስቀመጥ እንችላለን ማለት እሺ ሌላኛው ኮንሰፕት ምን አለን ያው እንድናስተውስ ነው ምን ችግር የለውም ይሄ ስሩ ፕራክቲስ እናረግ ምናጣው ነገር ነው እሺ ዳይሬክሽን ለመወሰን ሳይን ኮንቬንሽን ልንለው እንችላለን ሪሜምበር when you use the equations to answer questions on vertical motion upward motion is always positive ስለዚህ when the projectile is projected upward the upward motion is always what positive upward motion positive አርጋችሁ ፍሰዱ እንደገና downward motion ደግሞ ምን አርጋችሁ ፍሰዱ negative አርጋችሁ ውሰዱ ነው ለምሳሌ ይሄ ማለት ምን ማለት ነው ባጭሩ ለምሳሌ እዚህ ጋር ማክሲመም ሃይት ላይ ከደረሰች በኋላ ማክሲመም ሃይት እስክደርስ ድረስ ከተነሳችበት ማክሲመም ሃይት እስክደርስ ድረስ ለምሳሌ ልክ እንደዚህ ኳሷ እየተንቀሳቀሰች ያለችበት ይሄኛው ምን ይሆናል ፖዚቲቭ ቬሎሲቲ ይኖረዋል ከማክሲመም ሃይት በኋላ እዚህ ጋር ማክሲመም ሃይት ላይ ሲደርስ ዘ ቬሎሲቲ ኦፍ ዘ ፕሮጀክታይል ኢዝ ዜሮ ሞመንታሪሊ ስቶፕ ስለምታረክ ቬሎሲቲዋ ዜሮ ይሆናል ከዛ በኋላ ከዚህ እንቅስቃሴ በኋላ ያላት ሞሽን ደግሞ ምን አይነት ቬሎሲቲ ይኖረዋል the velocity of the projectile is which is negative so the sign convention ይሄንን consider እንድታደርጉ ነው ማለት ሌላ ደግሞ ለምሳሌ አሁን የሆነ projected ከተደረገ በኋላ ለምሳሌ አውሮፕላን ሲበረረ የሆነ ፓኬት ቢጥል ብለን ብናስ ለምሳሌ ልክ ፕሌኑ እዚህ ጋር ያለ ከሆነ ከሆሪዞንታል አክሲስ በጣም ከፍ ብሎ ነው ያለ ብለን ብናስብ በዛን ሰዓት ግን ሃይቱን ደግሞ ምን አድርገን እንወስዳለ እዚህ ጋር ቼንጅ ኢን y is must be minus h አድርገን እንወስዳለን እሱም በኋላ እና ያለን ችግር የለውም በጣም አሪፍ ስለዚህ ታይም ኦፍ ፍላይት